Ҫеҫпӗл пултарулӑх академийӗ нумаях пулмасть ҫеҫ уҫӑлнӑ. Ҫапах та яш-кӗрӗм унтан тухма пӗлмест. Алла Салаева вице-премьер, Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ стипендие тивӗҫнӗ студентсене чысларӗҫ. Эпир Шупашкар хулин пуласлӑхӗ преми ҫӗнтерӳҫисемпе палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем вӗренӳре лайӑх паллӑсемпе ӗлкӗрсе пынисӗр пуҫне вӗсене ку енӗпе Раҫҫей шайӗнче час-часах палӑртаҫҫӗ. Ӑслӑлӑхра инноваци енӗпе хатӗрленӗ проектсене хутшӑнса тӗрлӗ грантсем илме тивӗҫеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ыркӑмӑллӑх акцийӗсем ирттерсе волонтерсен юхӑмӗнче те хастар. Ҫитӗнӳсене кура вӗсене Чӑваш Правительстви тӗрлӗ енлӗ пулӑшма, хавхалантарма тӑрӑшать. Ҫулсерен республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ стипендине параҫҫӗ. Ҫеҫпӗл пултарулӑх академийӗнче пултаруллӑ яш-кӗрӗме чысларӗҫ. Эпир Шупашкар хулин пуласлӑхӗ премие тивӗҫнисене те сцена ҫинче хаклӑ хӑнасем саламларӗҫ. Ӑна кӑҫалхипе пӗрремӗш хут параҫҫӗ. Конкурс йӗркелӳҫисем 80 ытла заявка пӑхса тухнӑ. Вӗсене пӗрремӗш турта интернет-сасӑлавра палӑртнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта кашни номинацире виҫшер ҫын хӑварнӑ. Вӗсенчен ҫӗнтерӳҫӗсене конкурс комиссийӗн суламалла пулнӑ. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсен чи лайӑх студентсен канашӗ номинацире Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫӗнтерчӗ. Ольга Семенова студентсен канашӗн ертӳҫин ҫумӗ пулса улттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Ҫак конкурсра эпир тӳрех хутшӑнас терӗмӗр кӑҫал. Ҫак конкурс пирки пӗтӗм республикӑра, хулара тата пӗлтернӗ хыҫҫӑн. Мӗншӗн эпир ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн студентсен канашӗ чи пӗрремӗш, чи пӗрремӗш канаш тесе те калама пулать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн канаша кӑҫал 25 ҫул пулать. Комсомолсем пӗтнӗ хыҫҫӑнах тӳрех пирӗн студентсен канашне пуҫарса янӑ. Пуҫарса яраканӗ вӑл Олег Николаевич Викторов пулнӑ. Халӗ вӑл пирӗнпе воспитани енӗпе ӗҫлет. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалласа ӗҫлекен ҫамрӑксен чи лайӑх канашӗ номинацире чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех чи лайӑх ӗҫ отрячӗ, ҫамрӑксен ҫулталӑкри асра юлмалли мероприятийӗ тата ытти номинаци те пулчӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Республика.